Yn ystod y clo mawr, mae Black Lives Matter neu mae bywydau di-o-bwys wedi cael tipyn o sylw yn rhyngwladol. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae'r gymuned o bobl ddion, Asiaidd a leiafrifoedd ethnig yn gyfatebol i oddeutu 5% o boblogaeth Cymru. Ymhlith y ganran hon, mae rhai ohonyn nhw yn siaradwyr Cymraeg, felly es i ati i siarad gyda Emily Pemberton, un o fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd sydd yn ystyried ei hun o dras Cymraeg Caribiaidd, i siarad am ei phrofiadau hi fel siaradwraig Cymraeg o leiafrif ethnig. Sut brofiad o tyfu lan fel rhywun oedd yn siarad Cymraeg o leiafrif ethnig? I fi, oedd gen i profiad eitha ffodus, lle oedd gen i pobl o gwmpas fi oedd yn croesawgar, oedd yn gyfeillgar, a fel plentyn, fi'n credu mae plant yn eitha dda am just derbyn, pwy sydd drws nesaf i nhw'n y dosbarth, creu grŵp o ffrindiau, oedd gen i athrawon oedd yn cefnogol a pethau, ond fi'n credu oedd profiad fi wedi mynd yn fwy positif wrth i fi tyfu'n hun, mynd i ysgol uwchradd, achos oedd pobl yn amlwg efo gwell dealltwriaeth, o gwahanol hiloedd, credoau, ieithoedd. Felly, oedd gen i, yn bersonol, ges i profiad weddol positif yn tyfu lan yn yr ysgol fel person di'n siarad Cymraeg. I fi, mae'r profiad prifysgol wedi bod yn rili gwahanol, achos dych chi'n tyfu lan yn Caerdydd yn yr ysgolion, ac yn sydyn dych chi'n symud i'r prifysgol, i'r bybl bach yna yn Cyteis, a mae mor aml ddiwylliannol, ma'ch darlithoedd chi, dych chi efo pobl o pob man yn y byd yn eistedd drws nesaf i chi. Felly, i fi, mae'r bybl bach yna o Prifysgol Caerdydd, mae'n teimlo'n rili wahanol i fel profiad fi'n tyfu lan yn yr ysgol, achos dyn ni gyda'r holl fel myfyrwyr ryngwladol, mae'n jyst yn fwy aml ddiwylliannol, a mae'n fel, mae'n teimlo bach fel dych chi yn y byd go iawn. Sut wyt ti'n teimlo am y gynrychiolaeth sydd ar hyn o bryd o leiafrifoedd ethnig sy'n siarad Cymraeg? Mae'n hen amser bod pobl yn dechrau gwneud mwy, bod y wasg yn dechrau gwneud mwy, bod y ffigurau yn dechrau dod mas, mae pobl yn cwestiynu pam enghraifft yn ysgol fi, pam oedd ddim athrawes neu athro di gen i. Yr holl ffordd o meithrin hyd at blwyddyn 10. Mae pobl wedi dechrau deffro, fi'n credu. I'r pynciau yna, mae pobl yn ffeindio bach yn fwy galed. Mae'n bwysig bod pobl Cymraeg pob person Cymraeg yn cymryd cyfrifoldeb o ran y shift sy wedi bod yn y narratif yn y wasg ar Twitter. O ran cydnabod, mae pobl di Cymraeg yn bodoli, a dyn ni eisiau bod yn rhan o'r sgwrs, ond dyn ni ddim eisiau bod yn rhan o'r sgwrs pan mae y topic ydy hiliaeth o hyd neu pethau fel yna. Dyn ni actually'n gallu bod yn rhan o'r sgwrs os dyn ni'n sôn am addysg, os dyn ni'n sôn am iechyd, os dyn ni'n sôn am tlodi neu unrhyw beth. Mae'n debyg fel unigolion bod Emily Pemberton wedi cael profiad eithaf ffodus yn tyfu lan fel siaradwraig Cymraeg o leiafrif ethnig, ond ar y llaw arall mae'n credu bod yna ddiffyg cynrychiolaeth o'r gymuned hon yn y wasg a'r cyfryngau ac ati. Dyma drafodaeth gan Cizzy Crawford, y gyfansoddwraig a'r gantores am y gymuned o siaradwyr Cymraeg o leiafrifoedd ethnig. O'n i'n teimlo'n unig iawn i ddechrau bant gyda, ond nath dysgu'r iaith Cymraeg a siarad yr iaith i helpu fi deimlo fel o'n i'n gallu ffitio mewn. O'n i'n rili ymwybodol o lliw fy nghroen. O'n i'n rhan fwyaf o'r amser yr unig person brown yn y dosbarth, pawb arall yn wyn. O'n i ddim yn ymwybodol o pobl di oedd yn siarad Cymraeg pan o'n i'n tyfu lan. Nes i ddim dysgu lot am hanes pobl dion o gwbl. Oedd na falle 1 neu 2 wers ar Martin Luther King a na gyd, really. O'n i ddim yn gweld y cynrychiolaeth wrth i fi dyfu lan. Felly, dyna'r reswm arall o'n i'n teimlo'n rili ar ben fy hun. O'n i wastad yn poeni pryd o'n i'n cerdded o gwmpas Abereiron, bydd pobl yn gweld ni fel teulu ar ei wyliau. Felly o'n i wastad yn dweud i mam, please paid siarad Saesneg. Hefyd, fi wedi cael sut gymaint o cefnogaeth ers i fi dechrau wneud cerddoriaeth, o Radio Cymru, S4C, a jyst y sîn gerddoriaeth Cymraeg. Mae angen fi dweud diolch am hwnna. Mae'r ffaith fy mod i'n siaradwr Cymraeg o leiafrif ethnig wir wedi helpu fi adeiladu gyrfa. Dwi'n meddwl falle un o'r rhesymau am hynny yw oherwydd chi ddim yn weld lot o pobl di neu brown yn y media sydd yn gallu siarad Cymraeg. Felly pryd nes i dechrau, ges i lot o gefnogaeth, a oedd hynny'n wych, a nath e roi lot o hyder i fi. Mae'n amlwg bod y ffaith fod Cizzy Crawford yn aelod o'r gymuned o siaradwyr Cymraeg o leiafrifoedd ethnig wedi bod yn bryder mawr iddi hi wrth dyfu lan. Fe wnaeth hi lynu at ei chyfoedion oedd yn rhannu'r un fath o brofiadau â hi. Ond yn ei gyrfa gerddorol erbyn hyn, mae bod yn rhan o'r gymuned honno wedi bod yn fendithiol iddi.
ond eto mae'n teimlo bod angen mwy o gynrychiolaeth o'r gymuned yn y cyfryngau. Mae gan aelodau o gymuned y siaradwyr Cymraeg o leiafrifoedd ethnig profiadau gwahanol yn ymrywio o'r negyddol i'r rai mwy positif, ond mae angen sicrhau ein bod yn codi ymwybyddiaeth o'r gymuned hon a'i bod yn derbyn hawliau cyfartal.